بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца. Баккъала и АллахӀ Дела шех кхерчарца, дика хилчарца цхьаьна ву иза. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма-дду, шу даларна ма лойла, шу бусалбанаш долуш байна. ХӀай лераме бусалба нах, вайн массарна а ма хаьара, Дала базбина вайн баийтина хир болуш болу мархий бутт дӀабелла вайн. И мархий бутт дӀабаьллачу хенахь, тӀаьххьара долуш долу Ӏийд дийнахь, вай массо а арахь муха дара гира-кх вайна. Вовшийн дела а делла, вовшийн къинтӀера а довла, дегнаш чуьра хьагӀ хӀума а дӀа а яьккхина, вовшийн марзо йолуш дара-кх вай оцу дийнахь. Вайгара Дала, пайхамара доьхуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дийнна шар чохь а оцу дийнахь санна, вовшийн кӀеда-мерза, хаза хилар ду-кх вайгара доьхуш дерг. Таханлера дийцар вай хир ду, Дала мукъалахь, вай дийнахь, буса хьехо везаш хилла волу цхьана къонахчунах лаьцна. Делахь вай и хьехавар чӀогӀа кӀезиг ду-кх. И мила ву хьуна аьлча, сийлахь хилла волу Мухьаммад пайхамар ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьабашца чохь Ӏаш вара боху. ТӀаккха Делан элчано элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша шен вежаршна сагатделла ву-кх, элира боху цо. ТӀаккха сахьабаша тамаш бина, элира боху: يا رسول الله، أولسنا إخوانك؟ аьлла. ХӀай Делан элча, тхо дац хьан вежарий, аьлла. Делан элчано элира боху: дац, элира боху, أنتم أصحابي, элира боху, шу шен накъостий ду, аьлла, шен вежарий бу, элира боху, тӀаьхьара заманахь богӀур болуш цхьа нах бу уьш, аьлла. Ша гина а воцуш, шех иман диллина, ша дуьнен чохь цӀа гург шайн доьзал, шайн даьхни, массо а хӀума дӀалур долуш, эццул чӀогӀа ша везаш хир бу уьш. Оцу дийнахь шен суннатехь лаьтташ хилла волуш волу стагана карахь алава латто санна, иштта хала хир ду цу дийнахь. Делахь цу дийнахь шен суннатехь лаьтташ хилла волуш волу стагана шух 50 стагана йолуш йолу ял хир ю цунна, элира боху. ТӀаккха сахьабаша цецбина: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أو منا أو منهم, элира боху, тхох 50 стагана хуьлуш йолу ял хир ю царна, я церах волуш волу 50 стагана ял хир ю царна, аьлла. ХӀунда аьлча сахьабашийн дозалла дуьйцуш Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: لا تسبوا أصحابي, аьлла, шен сахьабашна ле ма лелаш, аьлла. فوالذي نفسي بيده, аьлла, шен карахь са долуш волчу АллахӀ Делаца дуй ма буу ша, аьлла цо. Цара куьйга кера юкъахь елла йолуш йолу сагӀина хӀумане кхочур яц шуна, аьлла, аша Ухьуд-лам буьззина деши делча а цунна кхочур дацара шуна, аьлла. Цундела тамаш бина цецбевлла-кх сахьабаш, Дела реза хуьлда царна. Шайх 50 стагана йолуш йолу ял хир ю аьлча, вай дийнахь суннатехь лаьтташ хилла волуш волу стагана. ТӀаккха Делан элчано: بل منكم, аьлла, шух волуш волу 50 стагана йолуш йолу ял хир ю цу дийнахь, аьлла. Тахана Делан элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, латтар оццул деза ду. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Нагахь санна аша шайн Дела веза бахахь, Делан элчан суннатан тӀаьхьадаза ала цаьрга боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха АллахӀана уьш безар бу ала боху. Нагахь санна вайна АллахӀана вай деза лаьаш делахь, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, суннатехь дӀадоьдуш хила деза-кх вай. Сахьабаш цхьаболу муха суннатан тӀаьхьа богӀуш хилла хьуна аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар шен заман чохь дӀавоьдуш цхьана дитта буххул дехьа волуш и вахь таьӀнехь, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа и дитта дӀадаьккхинчу хенахь, и дитта дӀадаьккхинчул тӀаьхьа цхьана эцу меттехь вахь таьӀаш хилла-кх, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахь таьӀнера кхузахь бохуш. Оццул сутара хилла уьш пайхамар суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьабазарехь. ТӀаккха вай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вийцар дукха дан дезаш ду вай. Цуьнан сифаташ, хулукъий хуьлуш я халкъий хуьлуш, Дала кхоьллина хилла долуш долу юьхь-сипат хуьлу иза цуьнан, я цуьнан гӀиллакхаш хуьлуш. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш вуьйцуш, И муха къонах хилла хьуна аьлча, цхьана сахьабичо дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана буьйсанна бутт хьакхетта болчу хенахь, бутт буьззина болчу хенахь ша эцу батте хьежар боху сахьабичо. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан юьхь-сипат эцу баттелла хаза ма гора шена боху. Хьассан ибн Сабит бохуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа сахьаби хилла, Ӏарбо маттахь байташ олуш хилла иза. Цо аьлла-кх Делан Элчан хьокъехь: «Ва ахьсану минка лам тара къатту Ӏайни», аьлла. Хьол гӀолехь хӀума цкъа шен шина бӀаьргана гина дац, аьлла цо. «Ва аджмалу минка лам талидин ниса». Хьол хаза къонах кху дуьнен чу ваьлла вац. «Хуликъта мубарраан мин кулли Ӏайбин». Массо а сакхтанах цӀена волуш кхоьллина ву хьо. «Кааннака хуликъта кама ташаъу». Хьайна ма-луъу кхоьллинчу санна ву-кх хьо, аьлла-кх цо. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сифаташ дуьйцуш, Ӏелимчу наха боху, Юсуф-пайхамар вайна массарна а вуьйцуш хезна-кх, дуьненна ах хазалла елла хилла боху Юсуф-пайхамарна. Нагахь санна Юсуф-пайхамарна дуьненна ах хазалла еллехь, боху Ӏелим наха, вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуьненна ша йолу хазалла елла боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сифаташ хаза хиларх терра, иштта хаза амалш, чӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш хилла ву. Пайхамар сахьабаша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцуш, и муха вара хьуна аьлча, цхьана довхачу дийнахь, хьан цардаьлла кӀадвелла хьо ваххиъчу хенахь, цхьа бай хьокхуш болу мох гина-кх вайн дегӀан, чӀогӀа синтем беш хуьлу-кх иза. Оцу кепара вара боху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мел хаза хилла хир ву и тӀаккха. Цхьа пхи-ялх шо хьалха велла ву цхьа керста стаг, Майкл Харт олуш, Америкера цхьа воккха Ӏелим стаг хилла иза. Цо цхьа 40 шо хьалха цхьа книга язйина цо. Оцу книжки чохь цо 100 стаг кху дуьнен чохь уггар бу бохуш болу нах вовшах тоьхна цо. Дуьххьара хьалхара меттиг хьанна елла хаьий шуна цо цу жайни чохь? Мухьаммад пайхамарна елла-кх цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин хьанна лур яра цо, 100 эзарнаш вовшах тоьхчий, царна юкъара дуьххьара меттехь хир вара-кх иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен леларца хӀара дуьне даьккхина хилла волуш волу шен хаза гӀиллакхашца. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а шеко яц, Делан новкъа тӀехь гӀазот деш тур царна даьккхина дин. Делахь дукхах долуш долу дин шен хаза амалшца, шен гӀиллакхашца, шен нийса хиларца, ша арабаьккхина хилла болу некъ нийса хиларх терра, иштта даьккхина ду цо хӀара дин. Пайхамар сахьабичо дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь ша шиъ ара а ваьлла дӀавоьдуш вара боху пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Делан Элчанегахь, Ӏалайхиссалату вассалам, шиъ сивак яра боху. Цхьаъ гома яра боху, важа нисса яра боху. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисса йолу сивак шена хьа а елла, гома ерг шена йитара боху. ТӀаккха ша элира боху: «Я Расулаллах, анта ахьаккъу бихаза», аьлла. Хьо тӀех сов хьакъ долуш ма вара. Хьайна нийса ерг йитина, шена гома ерг хӀунда ца лора ахь, аьлла-кх цо. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Цхьа а къонах вац хьуна кху дуьнен чохь накъост лелийна хилла волуш волу, цхьана сахьтана бен цо накъосталла ца лелийнехь, кханлера къематдийнахь АллахӀ Дала цунах цуьнга барт хаьттина а байна», аьлла-кх цо. Хьовсийша, Делан Элчанан гӀиллакх хьовсийша, Дала шен хьокъехь аьлларг ву-кх: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим», аьлла-кх, хьо баккъала лакхара, лакхара гӀиллакх долуш ву хьайгахь аьлла, Делан Элча хьастийна ма ву Дала Къуръан чохь. Вай а тахана, вайца хӀораммо шен-шеца дуьсташ хуур ду иза. Вай тахана хӀун дийр дара? И гома йолуш йолу сивак юххехь волчунна дӀа а елла, цо реза воцуш цхьа хӀума аьлча, Делахь ма эхь ца хеташ стаг ву, хьайна и еларна баркалла алахь бохуш Ӏийр дара-кх вай. Делахь хӀара Делан Элча ву, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цуьнгара вай масал эца дезаш ду. Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинера боху цхьана дийнахь: уггар дукха нах ялсамани чу буьгур долу хӀума хӀун ду аьлла. Делан Элчано элира боху: «Такъваллахи ва хьуснул хулукъ», аьлла. Делах кхерар а, хаза хилла долу гӀиллакх а ду, элира боху цо. Цундела вай нагахь санна вай ялсамане даха лаьаш далахь, вай хаза гӀиллакхехь совдовла деза вай. Ӏелимчу наха боху, гӀиллакх а, кхидолу муьлхха долуш долу хӀума, хьо хӀуманна тӀехь къахьегча соввалуш ву-кх, эцу кепара ду боху ахь, хьайн дегӀа тӀехь болх беш къахьегахь, хьо гӀиллакхехь соввало боху. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь сахьабашца чохь Ӏаш волуш, цхьа жуьгти чоьхьа велира боху. Жуьгтичо пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а веана, кач тӀера хьалаьцна элира боху: «ХӀай Мухьаммад, ахь сан декхар хьан ца ло?» аьлла. Ӏумар ибн Хаттаб хьала а иккхина, баттара тур даьккхина, Ӏумарс элира боху: «ХӀай Делан Элча, шена пурба ло оцу стаге корта баккха», аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏумар ибн Хаттабега дӀа а хьаьжна: «ХӀай Ӏумар, — аьлла, — мурхӀу би хьусни тӀалаб ва мурни би хьуснил адаъ», — аьлла. Цуьнга хаза шега хьадеха алахь декхар, шега кхоччуш цунна дӀало алахь и декхар, элира боху, корта баккха сел ма ло аьлла. Цул тӀаьхьа жуьгтичунна тӀе а вирзина, элира боху Делан Элчано: «Вай шимма йиллина йолуш йолу хан хӀинца тӀекхаьчна ма яц», — элира боху. боху. ТӀаккха оцу жуьгтичо элира боху, шена хаьа и хан тӀекхаьчна йоций, делахь ша жуьгташийн Ӏеламчу нахах цхьа Ӏелам стаг ву ша. Ша Товрат доьшуш стаг ву ша, оцу Товрат чохь хьан дерриге сифаташ хьо пайхамар хилар дуьйцуш гинера шена аьлла, делахь цхьа сифат диснера аьлла. Хьо оьгӀазваханчехь тӀех сов гӀиллакхехь ву аьлла яздина дара цу чохь. И бакъ ду дац хьажа веанера ша, ша баккъала тоьшалла до хьуна. Хьо Делан элча хиларх, Дела цхьаъ хиларх аьлла, иман дилира цо боху, цул тӀаьхьа ша и декхар хьуна совгӀатана Ӏадитина хьуна, хьайн лаахь миска нахана дӀалур ду ахь элира боху. Хьовсийша Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакх. Оцу хаза гӀиллакхо хӀун дина хьовсийша? Салахьуддин Айюби бохуш массарна а вуьйцуш хезна-кх вайна. Цхьа чӀогӀа хилла волуш волу къоид ву-кх иза, цхьа эскар хьалхаваьлла хилла волуш волу Палестин хьаяьккхина хилларг ву-кх иза. Оцо хьалаьцна цхьа керста нах бара боху, и керста нах хьалаьцначу хенахь цхьа зуда яра боху хьаеана, йоьлхуш Ӏаш. ТӀаккха Салахьуддин Айюбис хаьттира боху, оцу зудчо хӀун доьху аьлла. ТӀаккха цунна эскар юкъара наха элира боху цуьнга. Цуьнан цӀийнан да ву кхузахь хьалаьцна хьавалийна, шен кӀант жоьлгаш дӀавигна боху цо. Шен цӀийнан да хьавоьхуш ву иза, шен кӀант лаха гӀур яра ша бохуш. Вайна ма хаьара, жоьлгашна уггар дукха дезаш хӀума ма ду и тӀом, хӀунда аьлча шайн луъург лело йиш хуьлу церан. ТӀаккха Салахьуддин Айюбис элира боху, хьавалайо цуьнан цӀийнан да аьлла. Цуьнан цӀийнан да цунна дӀа а велла, шен эскар юкъара масийтта стаг сехьа а ваьккхина, оцу зудчуьнций стаганций дӀагӀо элира боху, церан кӀант лохуш царна гӀо-накъосталла де элира боху. Цул тӀаьхьа кӀант карийна хьабаьхкинчул тӀаьхьа цара элира боху, шайна бусалба дин тӀелаца лаьара, бусалба дин чу даккха лаьара шайна элира боху. Оцу Салахьуддин Айюбис хӀоттийна долу хаза гӀиллакхана бусалба дине баккха лиъна царна. Вай кху маьждиг чу догӀуш долу нах ша берриге, вай дин лардеш долу нах, вай дин тӀаьхьа дозуш долу нах, вай нахана дин довзуьйтуш нах ду вай, дин гойтуш нах ду вай, вай гайтинарг и ду-кх дин олу цара муьлхха хӀума, вай лелийна хилла долуш долу гӀиллакх. ХӀунда аьлча Ӏеламчу наха хӀун боху, керста нах бу боху хӀокху хьалха лаьтташ. Царна дуьхьал лаьтташ бусалба нах бу боху, бусалба нахана тӀехьа лаьтташ бусалба дин ду боху. Вай гайтина долуш долу гӀиллакх керста наха и ду-кх и бусалба дин олу боху цара муьлххачу хӀума. Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду, хаза гӀиллакх гайтар керста нахана. Дукха нах бусалба дин даржар кху дуьнен чохь бахьана хӀун ду, бусалбанийн хаза гӀиллакх ду-кх, керста нахана уггар дукха дезарг хӀун ду хьуна аьлча, тахана бусалба нах гӀиллакх доцуш, уьш цхьа акхарой санна, цхьа жестокий цхьа адамаш гайта лаьа царна массарна. Делахь а вай дан дезаш дерг хӀун ду? ХӀара бусалба динан коьрта Ӏалашо цӀиш Ӏенадар йоций хаийта дезаш ду вай, цӀиш лардар юй кху коьрта Ӏалашо гайта дезаш ду вай бусалба динан. Хаза гӀиллакх гайта деза вай, собаре хила деза вай. Вай цхьа жимма Ӏамал-Ӏибадат йича, вай Ӏамалехь совдевлча, хийла шайтӀо Ӏехийна саг ву ша цхьа доккха хӀума дина моьттуша, нахана тӀехула дӀахьежа волла и саг. Валлахи, боху, бакъ ду шуна, Мадинатехь тхо доьшуш долчу заман чохьа, оцу пайхамар маьждиг чохь дӀа а ца воьдуша, цу чохь дийнахь пхи ламаз деш, цу чохь Ӏибадат деш Ӏаш цхьа воккха стаг вара. 125 шо хан яра оцу воккха стаге. Афганистанера вара иза, диъазза депортировать вина вара иза Саудовский Аравера, кехаташ дац аьлла. Делахь а Делан элчанна лулахь а, Делан элча ваьхна махкахь а вала лаьа шена бохуша, цигахь Ӏибадат деш, вехаш Ӏаш вара иза, валлахи, боху, бакъ ду шуна, цунна тӀехьаьжначу хенахь Ӏибадат асарш гуш ма яра цунна тӀехь. Делахь ша санна волуш волу бусалба стаг шена тӀевеанчу хенахь, шен мах нехел баш лакхара мах ца хадабора цо, ша санна волу бусалба стагана хьалха вахьтаьӀна вара эццул. Иштта хила веза бусалба стаг, ша цхьа жимма Ӏамал-Ӏибадат динера аьлла, я ша цхьа жимма Ӏилма Ӏамийнера аьлла, я ша цхьа жимма диканехь совваьллера аьлла, бусалба нахана тӀехула хьежаш везаш вац иза. Иза Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатех хӀума дац иза. Хийла галбой лелаш нах го вайна, къаркъа молуш саг караво вайна, молханаш молуш саг караво вайна, кху чохь хир бу и нах, кху маьждиг чу бохуш хир бу уьш. АллахӀ Дала зийна уьш эцу хӀуманца. Шайн кегий болчу хенахь цхьацца баланаш шайна тӀе Ӏиттабелча, шаьш эцу хӀуманца дицдийр ду, и баланаш дӀабохур бу моьттуша, Ӏехабелла эцу хӀуманна чуьра ара ца бовлуш бу, тайп-тайпана и лазар кхетта нах бу вайна. Делахь а, цхьа хаза дийцар дара тхуна, тхо доьшуш долчу хенахь цигахь цхьамма Ӏелам стага дийцина, чӀогӀа АллахӀ Дала шена хьикмат делла стаг вара иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا». Шена луучунна хьикмат луш ву ша боху, оьрсийн маттахь аьлча мудрость ю-кх иза. Шена луучунна хьикмат луш ву ша боху, ша хьикмат делла хилла волуш волу стага тӀех шов ша дика дина стаг ву иза боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиган гена воцуш ша сиге кӀуьйш цхьа жима къонах вайра шена боху. ТӀе а вахана ша элира боху эцу жима къонахчунга: «Хьажа, — аьлла, — Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху уллехь лаьтташ волахьара, узар яра ахь и сиге?» — элира ша цуьнга боху. Ойлане вуьйжура боху и жима къонах. И циге карара вахьа ца кхоьссура цо боху, вахьа йуьйжура цунна боху дукха тӀехь ойлане ваьжна иза. Велхар иккхара цуьнга боху, цул тӀаьхьа цо элира боху шега: «Валлахи, ша Делаца чӀагӀо йо хьуна, ша кхул тӀаьхьа циге узар яц хьуна», аьлла. Кхидолу гӀо хӀума ша дуьтур ду хьуна аьлла. ХӀора сагана, оьрсийн маттахь аьлча, подход хуьлу-кх, нийса езаш ю вай. Атта ду саг, молуш ву иза, къаркъа молуш ву иза, и хӀуманна пайде вац аьлла, дӀаваккха атта ду иза. Бусалба нах бу уьш, вай церах дегнаш лаза дезаш ду хӀораннех, вай царна сагатдан дезаш ду, и галваьлла волуш волу стага тесна вита везаш вац вай. Вай хӀораммо цунна тӀехь къахьега дезаш ду, хӀоранне бовза бовзуьйтуш, хӀоранне гергарий бу уьш, хӀоранне чохь бу уьш, вай царна тӀехь уьш нисбан бахьанаш лело деза, муьлхха чӀагӀо лелийна. Хаза гӀиллакх хӀоттош царна хӀара бусалба дин довза а довзуьйтуш, ийманан чам гойтуш, вайга цаьрга и хӀумаш дитийта дезаш ду вай. Европехь цхьана маьждиг чохь бусалбанех цхьана хӀуманна тӀехь къовсам баьллера боху. И къовсам баьллачу хенахь дар-дацар а хилла, керста Ӏедал, милцой баьхкина-кх цу чу. Уьш чу баьхкинчу хенахь мача санна хьаькхна чу баьхкина уьш маьждиг чу. ТӀаккха чохь волу цхьана бусалба стага аьлла-кх: «Хьажа, аьлла, хьо Делан цӀа чу веана вара, цхьа жима гӀиллакх леладе, кху чохь мача дӀаяха», аьлла-кх цо. Оцу Ӏедал белхалочо бохура бахара: «Аша гӀиллакх лелийнехь Делан цӀа санна, тхо кху чу дахка дезар ма дацара», бохура баха. Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду? Вай лело дезаш долу гӀиллакх леладар ду-кх вайна хӀоранна тӀехь. АллахӀ Дала ийманехь, собарехь, хаза хилла долу гӀиллакхехь совдохийла вай. Вай дерриге дийца ларор дац, хӀунда аьлча вай хан кӀезиг ю. ТӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннаташ цхьа кӀезиг дерг вай дийцина, дисина долуш долу хӀума, муьлххачу хьолехь валахь, маьждиг чохь валахь, шен чохь валахь, эрна арахь гӀамаршкахь ша валахь, лело дезаш долу гӀиллакхаш хӀора сагане иза хаа а хаьа, Дала иза лелар тӀехь аьтто бойла вай. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.